Pek hamjak mani tamno hin. Pek hamjak nai borok rok nini bukhano jurino nahanai. Poila sikang khai nono hamjak mawo care khainai. Nono munglo bunungnai. Example mono hampu popo juno. Nini joto jagao no sikang bo nono help khainai. Nini hamye piksha nai nang bai sex khainya kok shanai. Nang omo haibrok bai jale mangke belai kaham. Bonono mai ni kok no mang shawai nini bukhano mothok nai. Bonang bai kulus ngnani nai. Nang salsai bi ni kok no khana ke nang problem ngnai. Kubi hamjang nai borok rok nini busak ni A to Z photo sanglak. Kubi hamjang nai borok rok nini busak ni A to Z video bo sanglak. Nang bi ni kok bai khanawai. Nang horkai bonono viral khaimano bonono problem khaimano bonono hamibo khaimano. Obo kubi hamjang maya pek hamjang mase. Phiaba tabon dino rangno bolobi hamjang nai tongo. Oborok shia rang bai paijago hamjang mawa. Borok rang mangkha hingke phiaba o je rang bai paine borok no borok dukari wei klang thango. Lup tangdi lup ongkhai nini no problem ngnai.